Amasan sopi u le nao, hiche ka channel hin ve a viewers ho jouse nabonchauvin kajanau salam kahin peuve. Tunia hi European Fairy Tales The Frog kiti khat eipao a ina sim kit diu ahi. Channel subscribe nailou hon lungset tah in subscribe neihin bolpeh un lang, thusim ngai tahtah aphat phat cha a namu jing theina din notification bell jong neina on peh diuvin kahin thum kit e. Thusim iseina diuva seikhel seival tampi hung um intin, hijongle ikihetthem diuvin nahetthem nau kahin ngeh masa kit in ahi. Tuin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai hin kho khat ahin meithai khat ana cheng in, ama hin chapa thum anei in ahi. Achapa alen penpa chu gollhang lhingset ahitan, hitichun anu chauvin kitoh tah le kipah tah in ana chengkhom uvin ahi. Aneo penpa chu amin Galanto akitin, a u teni hin ana engbol nom ji lhonin, a eng eng in ana dai ji lhonin, abang le ana vo ji lhonin ahi. Ajeh chu Galanto hi mi phatah ahin, alungthim theng in, alungneng in, alunghang vah ji pon ahi. Chubana anu in jong aneo penpa chu alungset lheh jengin ahi. Phat atamjon aneo penpa hin insung toh di jouse atong in anu akithopi jin ahi. Achate ho jong agollhang soh tauvin, jinei thei ahung hi gam tauvin ahi. Nikhat chu anun achate thum ho chu akouvin, Boi, veuvin nabon un jinei chanei thei nahi soh tauvin, nanu kei la kateh tan, insung natoh jouse hitia kachangseh a katoh jing hi, eikithopi ding mou kadei e, atin ahi. Hijeh chun nanghon nadei nangai ho chu koi hijongle neikihettosah jeng un, atin ahi. Hichun achapa alen penpa chun, Henu, keini hi mou nati jongle aumsa ahitan, nachapa aneo penpa hi kholai lah a vah apon, hoiya nungah amu jou diham, atin, a eng eng a adai kit lhon tan ahi. Hichun anun achapa alen teni chu aphoh in, Nangni natong nomlou, insung natoh itia neikithopi kha lhon am? Nanaopa umlou hile, kei hi tonggim a thipai ding kahi ta himem, atile, achapa alen teni chun anu mai ave ngam lhon tapon ahi. Adihtah a jong achapa aneo penpa hi mi jachat ahin, numei mongmong hou ngamlou ahi. Ahin, amel ahoi jeh chun akhonungah ho jousen ama hi hoi asauvin adei thei lheh un ahi. Hichun anun achapa thum ho chu ponchen a khon ding pat themkhat khat cheh akhut uva apen, Naji diuva nadei cheh u koma choijun lang, ponchen a ahin khon diu, kakoma nahin le choi kit dingu ahi, atin asol tan ahi. A u teni chun anu khut a konin kipah tah in akilah lhonin, anaopa lhon chu a eng dai kit lhon tan, Nungah la nahel thei pon, uicha ham, kelcha ham, nahol ding himai tante, atipeh lhonin adalha lhon tan ahi. A u teni thusei chu Galanto in ima lethuh louvin thipbeh in aumin ahi. A u teni hin akhosung uva numei khat khat cheh kilungsetpi anei lhonin, ahinlah hiche numei teni hin pon akhon thei lhon lou jeh in, kailhang a ponchen kikhong jousa achoh lhon a, amou teni khon dan a asei lhon a, anu koma ahin choi lhon ahi. Anu tehsepi chun ana tahsan jeh chun akipah lheh jengin, Kamou te hi chihna thepna nei hih jongleu, mi khut them tah vang hidiu ahi, tin akinem lheh in ahi. Alangkhat a Galanto vang chu nungah hel malah a, numei jong ve ngamlou a, jachat khat ahi. A u tenin anoise lhon a, anuisatna lhon ho thangtom jeh a, Kei jong pasal kahin, numei khat beh kajoldoh ding ahi, tia hung pang hamham ahi. Nungah ho kom chun ahung tan, amaho kom chun, Nungah ho, hiche pat hi ponchen khat in neikhonpeh thei diu ham, tin adong tan ahi. Hiche seidohna ding maimai jong chun ati akithing leuvin, aul akai leuvin ahi. Ahinlah nungah ho lah a khat chun ahin dai kit in, Keihon ponchen kakhong thei pouve, chusang chun lungset thu isut khom uleh iti am, namelhoi nathipi gam ding kahi tauve, injo le ipot kikipoh a, na in a nahung kinailut jeng jong abailam e, atin, anabep kit tauvin ahi. Hichun Galanto jong jachat pum in, maimon deh in, tolam aven ahung doh tan ahi. Hitichun ahung peh in ahile, akhopam uva vadung langa chun ahungin, vadung pam a chun atouvin akap tan ahi. Hiche pet chun vadunga kon chun ukeng khat avou jolsel a, hingsilsel khat ahung chomdoh in akoma chun atouvin ahi. Ipi tia pasal pipi hitia chu nakap ham? Naboina chu ipi ham? Seiyin, ken kapanpi jou ding ham, ve hite, atin ahi. Ukeng in hitia asei chu Galanto in kidang asan, iti dan a ukeng in mihem pao atho thei ham, tin alungdong lheh in ahi. Galanto in jong, Nang ukeng neocha in, kei boina sulham thei pon nate, atipeh in ahi. Ahinlah ukeng chun asei teitei jing phat in, Galanto in jong thil umdan jouse aseipeh tan ahi. Hichun ukeng chun aphai, chuti ahileh pat chu kei neipe inlang, jingjingkah matah le hilai mun mama hin hung kit tan, tin a in lama asol tan ahi. Ajing jingkah in vadung panga chun ukeng chun ponchen hoitah khat toh Galanto chu ana ngah tan ahi. Galanto in jong kipah tah in pon chu akichoi in ukeng koma chun kipa thu asei in a in langa ahung tan ahi. Anun jong hiche ponchen amu chun hoi asa lheh in alunglhai lheh in ahi. Ajeh chu hiche ponchen chu ponchen dang toh akibang pon, gem jat chom chom kihal a kisa ahi. Anun achapa neopa chu akipapi lheh jengin, ahinlah a u teni chun totnop nan anei kit lhon nalai in ahi. Abana din anu in achate ho thum chu uinou khat cheh apen, hiche uinou ho hi hoitah a ahin hilthem diu, chuteng kakoma ahin pui kit diu ahi, tin achate chu asoldoh kit tan ahi. A u teni chun kipah tah in akilah lhon in ache lhon tan ahi. Hiche uinou chu ajoh lhon in uicha lentah tah hiche khel ding chun acho lhon in lha phabep jouvin anu koma ahin pui lhon tan ahi. Alangkhat a anaopa dia chu ahah cheh bol dia kithupi ahi kit phat chun alungkhamna akibe cheh jo tan ahi. Galanto in jong akigel in, nungah lah kanei pon. Ahileh hiche ukeng chun hiche uinou hi iti jong ahil cheh mong mong ding hinam? Hilmal a uinou mu teng jammang tan tin o, atin alungboi lheh jengin ahi. Upai dang anei lou jeh chun hiche vadung panga chun masanga bangin lungnom mo tah in atou kit in ahileh, chomkhat jouvin hiche ukeng chu twi lah a konin ahung chomdoh in, i nahung ti kit hitam, na uinou toh, ole kei hi pelih sah ding neiti hitam, tin ahin dai in ahi. Hichun Galanto in jong asei in, hiche uinou hi ahil ching thei ding nungah khat kahol ahin, ahinlah ken nungah jong kanei pon. Hiche hi kanu in hehen lang hileh alungnom pon tin, ka u tenin hekit leh totnopna einei kit lhon ding ahi. Hiche hi hoilang kasuh ding ham, lunggim a thipai kahi, atin ahi. Hichun ukeng chun, kei kaum hi nahai hitam, atin. Ahin Galanto in, totna neinei hih in, kalunggim mong mong ahi, atin ahi. Ukeng chun, katot ahipoi, kapon vepeh chu nanun adei hinam, atileh Galanto in jong, henge adei e, nachunga jong akipah lheh e, ati. Hichun Galanto in jong upai dang lah anei pon, ukeng koma chu uinou chu adalhah teitei dingin aum tan. Hiche jeh chun Galanto in jong uinou chu ukeng koma adalha in ache tan ahi. Ajeh chu lampi dang himhim anei lou ahitai. Lha nga jou hin a ucha thum uvin uicha ahin kinungpui uvin, in a anu koma ahung tauvin ahi. Uicha chu anu kom ahin pui u chun, a u teni uicha chu mi a achoh khel lhon ahi jeh chun, anu amu lhon chun, hahap in ahap lhon in, hiche uicha teni chun thu jong amang lhon pon ahi. Ahinlah Galanto uicha vang chu achingin anu chu salam aboh in abohkhup in ahi. Anu thu thu in anungin, hitichun Galanto in ama hi naneinu ding ahi tia asei chun, anu nungnunga avahle in anu thu thu in anung tan ahi. Hichun anu chun achate koma chun, nanungah ho cheh chu in a hin pui tauvin, atin ahileh, a u teni chu kipah tah in ache lhon tan ahi. Ahinla Galanto chu alungkham akibe cheh kit tan ahi. Ajeh chu mihem jong hilou, gancha khat, aji dia hin pui ding chu anu le a u teni masanga ipi asei a, akhomite masanga ipi asei ding ham, alungdong lheh tan ahi. Hichun Galanto jong ukeng koma achen, nangin kaboina jouse neikithopi jing ahin, tunin jong achaina din nungah khat neipen, atin athum tan ahi. Ahinlah ukeng chun, kei umna sasa a nungah ipi ding nati ham, atin akilhaset in ahi. Ahinlah Galanto in, ven, ken nang hi ukeng nahi vanga kalungset in kangailu e. Tunia hi kanun kamou ding ho chu hin puilut un tia eihin sol u ahin, mihem hilou gancha khat ji dinga kapuilut ding chu kanu le kasopite ho masanga ipi kasei ding ham, hichu iti hithei ding ham, nangin jong gel in, atin ahi. Ahinlah ukeng chun, ipi hile tuni hi nanung kahin jui ding ahi, atin asei teitei jing tan ahile, Galanto chun lah upai dang anei lou jeh in ukeng chu toh che din aum tan ahi. Ukeng chun ama touna thei tibep sakol gari khat ahin sem in, hia chun atou in ahung lhon tan. Galanto chu keng in ukeng nunga chun ol ol in ahung in ahi. Ahinlah kipah lou beh in lungnom mo tah in ahung in ahi. Ajeh chu in alhun a, anu le asopi teni chule khomipi ho masanga thilsoh ding jouse ahe masa tan ahi. Galanto umchan chu ukeng in jong nom asah lou jeh in kinungle ding ago tan ahi. Hichun Galento in jong agel kit in ahile, aboina jouse a ana kithopina ho ageldoh in, hiho jal chun alungset in, asoh soh soh hen tin ahin kipui tan ahi. Ahung hung lhon le, mun khat ahin, sahing nete ucha mi thum ana cheng uvin, amaho chu alenpen nu chu amitcho ahin, abana nu chu akeng akon in, aneopen nu chu ating abong in ahi. Hitobanga hing ahi jeh u chun atamjo in neh ding chah ding akimu jou pouvin ahi. Galento chu amu u chun aneopen nu chun a u teni chu aseipeh in, Galento chu mat a tha ding, chutah le asa neh dingin ahin nailut un amat go tauvin ahi. A unu chu amitcho ahi jeh chun amoh mai lele le ukeng chu amai khan ati ajaval in apen toh akop jengin ahi. Hichun ipi kakhoi kha ham atin ahile, ukeng chun adonbut in, He mitchonu, kei kahi chu me, neimu lou ham atin ahi. Hiche sahing ne ucha ho loi chun ukeng chu ana mudoh lou u ahi. Hichun ahin mudoh phat un, a unu jong aseipeh lhon in ahile, ukeng in sakol kangtalai atol chu anuija behseh in, ha nuinui a anuina lam in amit lam akikeo in kho amu lo tan ahi. Abana akeng kon nu chu ukeng sakol kangtalai tol anuisatna lam in lamlhanga akitang lhan, akeng chu thingkhat a atat khan, chomkhat kho helou in aum in ahi. Ahung khahdoh chun akeng ajang in adam hel tan ahi. Aneonu jong chu kiseh leuva anuina lam in atingbong chu akisai jang in adam hel tan ahi. Hichun Galento tha ding lam jong agel pha tapouvin, amani chu phatthei aboh jo tauvin ahi. Hichun ukeng koma chun asei un, Nang hi keiho dinga ka Pathen u tobang nahi in, nang jal a keihon tunia hi damna kamu u ahi, atiuvin ahi. Hichun ukeng chu numei melhoi tah khat ahin, amelhoi jeh a min doi mangcha a ukeng ana kisusah ahi chu aheuvin, ama chu mihem akile susah kit uvin, chujongle sumbom khat hi apeuvin, hiche hin sum le pai nangaichat teng keiho nahin geldoh un lang, ana hong ji le chun nadei jat jat um jeng ding ahi, atin, hiche chu toh apeuvin, Galento le nungahnu chu phatthei aboh un asol tauvin ahi. Amani jong kipah tah in ahung lhon in, in ahung lhung lhon tan, Galento nu in jong amou dinu chu kipah tah in ana sangin, a u teni le khosung mipite ho masanga kichenna thupi tah anei lhon in, kipah tah in achengkhom tauvin ahi. Thusim chu hichan chun akichai tai. Thusim ngainom uva le share nabol utin, chusanga hoijo jo thusim ngainom um tahtah ina sei kit diu ahi. Tunia dingin nabonchauvin umnom un lang mangpha.